Bu kontsertni men yarım yıl azırledim, ne içün deseñiz, balalar ögrenmek kerek onı. Ve bu kontsert balalar özleri istediler böyle hayriye kontsert bermege. Balalar balalarğa yardım etmek kerek. Bugün ise olar yapqan nevbetteki bir hayırlı işine biz de bir qol tutmaq içün ve iştirak etmek içün keldik. Ve men bellesem, bu kontsert sadece bir eglence degil de, halqımıznıñ birligini ve eñ yahşı çizgileriniñ birisi, hayırseverligini köstergen bir delâlettir. Oña da biz de isse qoşsaq, bahtlı olurmız. Kontsertten pek güzel teessuratlarım bar. Böyle merasimlerni ziyaret etmege kerek, çünki öyle merasimler bizim halqımıznı birleştireler. Açıq yürekler gruppasına Teşekkürler bildirem. Bugün bizim yıldızlarımız bir sanağa çıqıp, büyük kontsertnen keyfimizni köterdiler. Er şeyni men begendim, başından soñunace. Ası da bu böyle merasimler yapqanı pek fayda, pek faydası bar. Bizim halqımız içün. Em de men özüm hip-hop muzıkasını pek sevem ve hip-hop icrasında pek begendim. Kontsertten soñ añladım, bizim halqın ayağından ursalar, beline turar, beline ursalar, başını köterer. Onıñ içün halqımıznı pek büyük, sabırlı ve emeksever halqımızğa Alla özü yardımcı olsun. В первую очередь хотим поблагодарить Мунира Аблаева, то, что он уже второй год подряд делает концерты именно в таком формате, в благотворительном формате. Çoq sağ oluñız Münir ağa и также огромная благодарность его ансамблю Тесели. Эти детки настоящие герои, которые сегодня танцевали на сцене ради того, ради спасения других детей.